Бүгүн саха биир бас-көс, биллэр-көстөр киһитэ сахалартан Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар биллибит-көстүбүт киһибит. Аҕыон сааһын билити өрөспүүбүлүкэтэ кэлэ сылдьар. Аҕыон сааскын туолбуккунан, Алексей Александрович. Дойдугар, төрөөбүт Төккөлөөх дойдугар кэлбиккинэн эҕэрдэ. Бу кинини өлөр ыччаттартан ыйыппыппар, ону кини билэҕит дуо диэппэр, сорохтор билбэт курдук туттубуттар. Билиэн кэбиһин. Бу Дьоллоох Дьокуускай куоракка урук горком партия диэн баар этэ. Онно кини үс сыл баһылаан буолбута. Билиҥҥинэ мэр диэн аатырар буоллаҕа. Ол гынан кини саамай улахан таһыма Коммунистическай партия киин кэмитиэтигэр Кремльгэ үлээбитэ сахалар ааттарыттан. Ити бу Максим Кирович Аммосов кэнниттэн, ити Габышев кэнниттэн бу арааһа биир бастакынан соҕотох үлэлээбитэ быһыылаах. Онтон буоллаҕына кини национальностар дьыалаларыгар Россия министерствотыгар министр солбуйааччынан үлэлээбитэ. Оннук таһымҥа, улахан таһымҥа үлэлээбит киһиттэн мин ыйытыахпын баҕарабын. Кини урук обком комсомола диэн улахан тэрилтэ баар этэ. Ол онно хас да сыл салайбыта. Ол кадрдары бэлэмниир, саамай бу республика билигин тутаах дьоннорун барытын иитэн таһаарар кадрдары бэлэмниир улахан тэрилтэҕэ кини үүннүүр-тэһинниир уруулга олорбута. Ол кэмҥэ төһөлөөх элбэх оҥоһуллубутун билигин история кэпсиэҕэ. Ону мин ыйытахпын баҕарабын. Итинник улахан таһымнарга үлэлии сылдьаҥҥын республикаҕа бу 80 сааска кэлэн бараҥҥын тугу саныгыный? Саамай республикабар норуоппар туһалааҕа тугу оҥоруохпунуй дии саныгыный? Онтон саҕалыахпын баҕарабын. Оҕон хааска тиэрдиэн уһун соҕустуох эбит суол. Кэпсээтэххэ, мин бэйэм төрөөбүтүм Усмайарыгын Алахүүҥҥэ. Төртөрүм была Таатталар. Аҕам те Мегалдан диэн нэһилиэккэ төрөөбүт этэ, аҕам была Чымнаайыга. Онтон ол ыал буолан бараннар буолан баран олордохторуна мин аҕам 1907 сыллаах төрүөх этэ. Оттон баабам была 1921 сыллаах. Но ол времяҕа арааһынай ыарыы кэлэн брюшной тиф эҥин диэн буотун дьоннор ыал ыалынан өлөллөр эбит. Сүүбэччэ сыллаахха. Онно мин аҕам ол бастакы ыал буолбут кэргэн туга ол туох хаттарыннар өлөн хаалбыт. Онно кини хас да сылы быһа туох батрактыр бу холкоска. Оны те холкоска батрак диэтэххинэ сөбүлээбэттэр. Урут буоллаҕына кини онтон мин маамабын кэргэн ылан туохха Вербовка түбэспит этэ. Алла күҥҥэ көмүс приискэтэ аһыллар. Оттон буоллаҕына ти туохтан Магдагачи диэнтэн ти айар суолунан продукта извоз баар эбит, конный извоз диэн. Аны паровоз сүүһүнэн туох ну сүүһүнэн ат тоҕуна извозчиктар ол көмүс хостуур приискаҕа товар таһар буолахтар. Онно кини вербовка түбэспит. Итини эргилиэхпит. Да. Эн төрөбүт дойдубун улуу дойду булаачы. Ол кэнэн Билимааҥы ыйытыбын эппитэ. Бу олоххор саамай улахан тугу оҥорбутум дьаһаныгын. Атыҥҥа халыйаары кэннэ. Эннер килиэхпит. Хорохтор этэллэр дьэ вот мин баабы туппутум диэн да тимир суолу туппутум диэн Якутскай куорат олохтообутум диэн онно кыттыбыт дьонор элбэхтэр. Мин буоллаҕына бу ауан сааспар чугаһаан иһэн типа промеевер биэрэбин. Сааһыран баран. Онтон чэ хаамай туһалааҕы оҥорбутум бастакы мин санаабар даже куһаҕаны тохтоппут ол эмиэ улахан үлэ эбит. Сыыһаны тохтоппут. Манна мен комсомолга илиэриттахпына, ну комсомол кэлбитим уже мен кыра оҕус подготовкалаах мен кандидат исторических наук буолбутум хэттэ бир сылаахха. Аны буола Америка стажировкаҕа сылдьыбытым. Английский тылы үчүгэйдик билэр этим, особенно ааҕабын, суруйар да этим. Оттон буоллаҕына общественная политическая деятельность Мартин Лютера Кинга мин диссертация көмүскээбитим хэттэ бир сыллаахха. Оттон ол онон мен ол теманы ылбыппар соһуйбут дьоннор баар этилэр. Мен аспиранта Ленинградский университет аспирана буолан бараммын командировкаҕа кэллим Москва. Онно буоллаҕына как раз мин аспирантура киирбит сылбар институт США США и Канады диэн аһыллыбыта. Онно академик Арбатов директор буолбута. Оттон мен библиотека, Ленинская библиотека, библиотека иностранной литературы диэн үлэлии кэлбитим. Оттон ол институтка кэллим. Онтон арай Хлебный переулок диэн вот проспект Калинина диэн тоно бар чугас. Онно тиэммин тибит барыта туора дворянский дворец бар үс этажтан усадьба. Оттон онно туох барыта арааһынай мебель аҕалбыттар. Оттон нэһиилэ киирбитим буолан директорга сурук суруйбуттара университет туоха источником туоха килери допустите допуски работы с литературой диэн по Америке, по США диэн. Онно арай биир киһи олорор эбит кабинетигэр туох остуол лооппос туох туһуох шкаф турар вот это вы молодой человек откуда диэтэ Ону бүттэ Якут, о, выйдем на Аляску диэтэ. Аляска диэтэ. Как хорошо, что вы пришли диэтэ. Вот это, а какую тему вы... Я говорю, да вот тема у меня общественно-политическая деятельность Мартин, Мартин Лютер Кинг. Что? Что? Вот, да. Вот Я-то думал, вот человек близкий к Аляске, с Якутии, знаешь, и то где-то, да. Народосерия даже внутренне очень обрадовался где-то. Ол декпин тема кэлэн үлэлээбитим. Мин хана ол хаттара оны бейге дөйдүүнү кире соһуйбут, оны хомойбут кудук буолбута. Онтон ол үс сылынан көмүскээбитим. Онтон манна кэбилээн истэхпинэ бэйэ обкомол первый секретарь оҥорбуттара. Онно туран туох баар, мин өссө үөрэнэ сылдьаммын. Университет комсомольскай тэрилтэтин эмиэ секретарь этим. Инна. Онтон дьэ республиканы үчүгэйдик билбит. Манна хэттон икки сыллаахха биһи республика олохтоммута биэһин саһан туолбута. Инна. Советский Союз биэн саа. А? Советский Союз биэн саа, республика биэн саа. Да. Онон туран Гаврил Чиряев мин ыгыран бэтте. Манна дьэ почетный гости кэллилэр диэтэ. Дьэ эн кинилэри кытары бу советский власть олохтору кыттыбыт дьоннор диэн. Ол мен саха историята соччо үчүгэй билбэт этим. Ону туохтаатыбыт дьэ оттон туора үлэһити биэрдэ чэ вот Алексей Барангыт көрүн онно туран туох түөт түөтэ кэллэ. Арай Раиса Визаль Сугель. Сугель. Да, Муся Потапова диэн ааттанар, Дора Журкова и Вера Седеглазова. О, о, улуу дьоннор Да, кинилэр буллада буквально бастакы саха комсомол үлэлээбиттэр эбит. Ну, то есть, конечно, Максим Кириллович Амосов, Барахов, Аржуков уже бардахтар. Да. А кинилэр эрэ хаалбыттар, комсомольская ячейка. Олор булара самай почетные гости ол Саха Республикатын биэһин сааһыгар кэлбит дьоннор. Ол онтон үчүгэйдик билбитим саха историята улуу советскай былааһы олохтообут дьону көрүстэҕим дии. Ону билиҥҥэ да өйдүүбүн. Сирэйдэрин, харахтарын хата кэпсэппиттэрин. Ити бат. Улахан историческай личностары илэ көрсүбүт киһи буллаан дии. Итин итикини били вопроскар олох. Халыйа тураҕын А, тугу үчүгэй оҥорбутун диэн. Да. Самый главный тугу үчүгэй оҥорбуппун диэн саныгыный баҕа сааска кэлэн. Так. Мен хаалаан иһэмин туораан халым быһылаах да. На туру тура. Туоран. Эргиллиэхпит итиннэ. Да, аны мин этэбин даже туора сыһыаны көннөрдөххүнэ ол бииринэн чэпчэки, иккиһинэн буола улахан суолталаах эбит. Оннук буолбакка. Ону ол мен комсомол кэлбиппэр саамай дьэ туох хаамай дьэ туох суолталаах туох диэн ыччаты производство ыытар диэн. Ол школа производства вуз диэн баар эбит. Ону дьэ барда. Онтон булана чэ мин ону миэхэ эмиэ эттилэр дьэ туохты дьэ тинник ыҥырыы таҕар онтон обком өйөҕө онтон правительство толоруоҕа диэн ону районнар эмиэ. Ону мин уже ол обкомол первый секретарь уже үс түөрт үлэлии сылдьабын. Оттон көрдүм, ол производстволарбыт саха ыччаттара, особенно кыргыттара туора наһаа тоҥ, наһаа тымныы, туох да благоустройствота, туох да механизация суох хотоннорго химиллэ сылдьаллар эбит. Ону мен просто туохтаатым, салынным, мен туохха приска райцентрга ирэннэм, оннук хуох этэ. Оттон миигин кытары редакция «Молодежь Якутии» диэн редактора бараһыдьыбыта Левин. Оттон эдэр коммунист редактора Герасимов. Айталы. Да, Николай Афанасьевич. Олор дьэ сылдьаннар ону Ньурбаҕа тиийдибит, Үөһэ Бүлүүгэ Дамыга да я мен ус центрга үөрэннэм дии. Тиддик куһаар условия тымныыга туохха ууга хаарга букулла сылдьан үлэлиир ыччата хаһан да көрбөтөҕүм. Усмай Антон туох ба промышленный промышленный райцентр был. Көмүс тутар. Оттон тиддик 200 сылы көрө бараммын дьэ мен буотан бу Атахамсыга хамсааны тохтотуохха наада санаатым. Дьэ. Ону буллаана туохха саха тыатын ыччатыгар, саха хара үлэһиттэригэр да, ти буотун крепостное право курдук эбит. Мин историк буоламмын крепостное право диэн өйдүүр буолам. Еще рабство США үөрэттэҕим. Оттон дьэ Те саха суруйааччытын кэпсэтэ барат Семен Петровичтан ону кэпсэппиттэр дьэ туох диэтэ ыарахан дьыала диэтэ куһаҕан диир саха ыччатын хотоҥҥо симэбэт кыайан үөрэбэттэригин диэтэ эбиэ Семен Петрович онтон мин тиһэттэн биэс сылаах түөрт сылаах утардым дьэ ону туран бастаан тыа хаһаайыстыбатын министрэ телефоннаата миигин миэхэ Михаил Ефимович Николаев. Да, Алексей, ты то ты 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 опротурдун. Биһи хаттах би даяркалары ере көрөшө хаттах ана туохтахпыт диэтэ. Эттем ты ты даяркалары ере көрөччүлөрү постоянно кадрдар үлэхтэрин надо диэтэ. Онорго условия тэрийэххэ наада диэн быһаарда туран Чоро ол ону сол тугу оҕоро хатыахпыт ону быйыл буолан тохтот диэтэ. Потому что уже районнарга баран олороллор. Да, уже тохтаабыт эбиттэр. Я бу класс туоха ферма барыахтаах диэн хаха ыччаты буолар. Оттон мин бастакы кыайбатаҕым ол тугу. Оттон иккис сылыгар анна мин туох буоллум. Комиссия по, по приему вузы Центра Сибири диэн комиссия бар этэ. Оны мен те обкомолга үлэлээтэхпинэ миэхэ биэрбиттэрэ кандидат наук, оны университетка преподаватель үлэлээтэҕим дии. Оны буоллаҕына мен дьэ көрдүм ол ол 2-3 сыл Ньирэй көрөөччүнэн дояркар үлэлээбит кыыс институтка киирэ ыарахан эбит. Уже подготовкатыгар время условия суох буоллар. Ол мен бастаан бэйэм испэр онно санаатым. Тини уотун тохтотуохха наада эбит диэн. Оттон туран уже икки сылынан почти 74 сыллаахха дьону мен туруорустум. Ону Чиряев ыҥыран ылла. Ону туохтар тыа хаһаайыстыбатын отдела ону туохтар комсомолбут аны биһиттэн туораары гынна диэн. Вот это Алексей Александрович, я должен вас спросить. Вот вы знаете, что это, это говорит, один из самых это, ну, проверенных, не только проверенных где-то, сахалыы кэпсэппиппит Хатар бу биһиэхэ уже олоҕурбут туох диэн ону то Эҥкэлэҥҥин туохтаа кэбистин. Тоҕо ону ыһаарарыҥын диэтэ. Уонна илиитин остуолга бурдук уурда. Ол баллаада туох почти приказ курдук буоллаҕа дии. Доктор жестах. Всей пятерней положил лапы на стол диэтэхтэр контроллер дуруйач. Ол вот обсуждение не подлежит тем курдук. Ону мен ти аллегория диэн понятие көстү. Это туох туох замысловатый туох. Это говорилось, что вот у меня сын в первом классе будет учиться где-то. Или учился, а в первом классе, говорят. Вот я не представляю, что вот я его должен отправить в совхоз Хатасский телятником где-то, если была бы дочь, что туох доярка детям. Это очень плохо. После такой трудовой практики многие уже лишаются возможности учиться где-то. Киһим туран сирэйэ уларыйан хаалла. Соһуйда. Оттон хорошо диэн баран таҕыс бардым. Арай икки час ну, прямой связь бар телефон. Черяев телефона тыаһаата. Он говорил, говорю, слушайте, Алексей Александрович, у вас есть время? Зайдите, пожалуйста, диэтэ. Мин таҕыстым. Кини улахан креслоттан таххан престолу остуолга утары олордо. Ол буоллаҕына это туох ну, психологически туох это разговор о равных курдук. Это мен тохтаатым арыйда чэпчэкитик долгуйбутум тохтоото это хорошо диэтэ. Если вот считаете так нужен, позвоните Госплану, пусть они там туох диэтэ. А я сказал, что Госплан биэхэ бэриммэт диэтим, би общественный тэрилтэбит. Вот лучше отдел, говорит, отдел, говорит, хаттар кинерге этинер диэн онон дьарыктанар диэн. Онон те школа производства устен туох хамсааһын тыа чатыгар улахан улахан даже мен тылы кыйан ну ты ыччатын наһаа баттыр диэххэ наада. Ну ничего угнетает. Баттыр ту системаны мен тохтоппутум. Мин ханаабар ти Самый улахан. Да, ты улахан. Хаттах та кинини билигин ол ис иһинэн буотун туох бит рабство диэн буоллаҕа дии так бит освобождение от рабства курдук. Оны мин ханаабар ти саха дьонугар саха ыччатыгар ол тугу мин тохтоппутум хаамы суолталаах курдук Ити хамсааһын мин аҕыс сыллаахха комсомольскай хаһыакка кэллэм дии комсомольскай отделга. Ону син биир бар этэ бара турар этэ. Били хамсааһын барбыт, бара турар. Син биир биһиги оскуоланы бөһүөлэккэ 76 буолан бүтэрбиппит. Ону барыларыгар комсомольскай путевка туттарбыттара. Иһи тоққа бараҕат. Хотоҥҥо бараҕат диэн. Улахан честь, почет диэн туттарыллар. А то миин буоллаҕына мин били уже республикаҕа биллибит, көстүбүт журналист буоламмын эн ханна бараргын бэйэм баар диэбиттэр. Иннигинэн дириэктэр соҕотох икки икки кыһыл это биир кыһыл көмүс медалынан биир барыта биэһинэн бүтэрбит оҕолору туох путевка биэрбиттэрэ үөрэххэ барарга уонна ол атын оҕолор батын хотоҥҥо сиппиттэрэ арай миин эрэ ол ону көрбүттэрэ ити буоллаҕына туох чэ комсомол эн комсомолу эмиэ салайбытын Ону була ити БАМы тутуу диэн саха соҕурууҥу өттүгүн штаба диэн тэриллибитэ гиннэбит этибитини Сэбиэскэй Союзка бу биһиги Дьокуускай куораппыт Россия парпоһа диэн аатырар. Эн ону мээринэн үлэлиирбит. Былыр наар бу суолунан кэлэннэр Охотскай диэн тугу Николаевскай куорат туох баар бүтүүнү батан бу Дьокуускай куоратын нөҥүө кэлэннэр оҥорбуттара. Туох бар оннооҕор тоһоҕолорун кытта Дьокуускайы илдьибиттэрэ. Атынан тастара. Эн дойдугуна ити Уус Маайа. А, это туох Майя Аямский тракт. Итинэн, итинэн арыйдаллар. Ону ол ити сэбиэскэй кэмҥэ ити суол тохтоон хаалбыта. Чээн төннүөххэ оҕо ааскар. Дьэ, эн дьиҥинэн төрдүм Таатта диэтин дии. Мин буолаҕына бар суол доҕорум Никита Никитевич Татаринов диэн баар этэ. А, билэбин, билэр этим. Саха балыксыт компанияны концерын тэрийбитэ. Ол ол да уол этэ, чаҕылыҥната. Ол буоллаҕына ити мин хаан аймаҕым диир этэ. Эйигин. Ол буоллаҕына, ону мин соһуйа, это эмиэ даҕаны били сахаҕа туох диэн тыл баар диэ, хара бараан диэн. Кини эмиэ хара бараан соҕус киһитэ. Курдук көрдөххө майгыннаһар курдуккут ол гынан баран чолҕоччуон да уол да уол анараа. Ото эдэргэр эмиэ оннук эбитин булуо, уол да уол булуо. Ааспыт сырыыга көрсүһүүбүтүгэр эппитин мин 100% тааттабын диэн. Тааттабыт 100%. 100% тааттабын диэтин дии. Да, това тыгым аҕам сайдыга төрөөбүтэ били Мегалдан диэн. Мамам буоллаҕына Чымнаайыга Усть-Абгинская муниципальный Чымнаайын буоллаҕына эти Амма Аччыгыйа сааскы кэмигэр суруйар сирэ. Да, да. Онтон аны мин убайым Чымнаайга төрөөбүтэ. Онтон мин аҕам оргнаборунан сылга обоһунан туоха ыыттахтара декинини Аллахыыҥа. Ода эмиэ интэриэһинэй. Кини колхозтаах буоллаа дии. Туох да документа суох. Ода продовольственная карточка биэрэллэр эбит. Ону турбалаана ити Аллахыыҥа буоллаана элбэх полицейдар баар буолахтар дии. Оны мин билигин хараадахпын наһаа гуманнай дьоннор эбиттэр. Полицейдар дворяне еген буолахтара дии. Улахан тоққа таабыңа сылдьыбыт дьоннор Да, онтон туран продовольственная карта береллер эбит. Сэрии хаалбытынна. Онон туран баллана киниэхэ баллана туохтаабыттар балтараа хаартан биэрбиттэр оҕоҕор балтараа метр потому что өйдүүллэр эбит бу аймахтаах эҥ булуону баар үчүгдүк материально үчүгдүк поддержка туох продовольственная карточка онно буотун спасение от голода буоллаҕа дии ону киниэхэ буоллаҕына кини Туохтаах икки оҕолоох, убайым уонна ким мин уонна маамам. Онтон өссө биир тулаах туулбут этилэр. Тааттаттан Большаков Анатолий диэн, мин эбэм маамабынан Большакова диэн. Иньян буотун килер ол өссө көмөлөһөллөр эбит ти Чимнаайыга Харбалаах олорор аймахтарыгар. Ол ордук оттуохтаах быһыылааппыппыт. То наһаа ол туораан хааллыбыт быһыылаах да. Чэ ол мин кэлини мин онтон ону өссө билиҥҥэ да өйдүүбүн, аахтахпына ону дьэ саныыбын. Наһаа да ыарахан бириэмэ сэрии бириэмэтигэр. Онно те ол туох бар оройуоттар Горный район, Нам района, Рождекинский Букоре ол хайалахтар туох да зоналар ону көбүс хаһарбалахтар edi, көбүс хомуйаллар. Ону туран наһаа тыһынчанан туохтаах обоз атынан тиэр балахтар edi. Тыһынчанан туонаны. Ону ити мен аахпытым кыра оста раһына справочниктар бааллар. Онно дьэ туох ти саха райоттара буотин ти дойдуга көмүһү көмүһү хостурга фроҥҥа ыытарга туох да ырык улахан үлэни ыыппыттар эбит. Ол иһин туохтаатахтара диибит. Ну, биһи туохпут Десяткин кинигэ кинигэлээх ээ. Билэбин. Туохта алмаз золото и моя работа диэн. Мен анаабар ти билигин саха диэн кэлбит салайааччылар, ну мантан хаста премьер-министр баар туохту центртэн кэлбитэ элбэх манна корпорациялар бааллар да. Ти дьоннорго даже премьер-министр эмиэ саха историятын билиэн наада оннук буотта. Кинилэр остоллору ыһыахтаах десятки кинигэтэ. Наһаа үчүгэйдик хуруллубут. Наһаа өйдөөхтүк хуруллубут. Ону туран киниттэн ыйыталлар эн төһө көмүһү хостоотун диэн. Он этэр, я, говорит, ни одно килограмм не выкопал. Это мои коллеги выкопали диэн, добыли диэн. 600 тонн. 600 тонн. Почти 40% добыто в годы войны ведь. 40 тонн золота. Дети, 40%. Алексей Александрович, ити актуальный көрөрө бу биһиги Саха сирэ Россияҕа улахан баайы биэрэбит. Сөп. Онно буоллаҕына дьэ ол туох ити билигин оҕолору мобилизация ыла тураллар сөп. Ону буоллаҕына Күлүмнүүр Василий Васильевич Никифоров. Именно бастакы аан дойду сэриитигэр дьону баһаҕа эриттэн хомуйууну тохтотор дьаһалы ыларга улахан төбөтүн үлэлэппит. Тугунан үлэлэппитий диэ? Кини юрист буолла дии. Мээнэ мантаччы дьэ бу акалар аҕыйахпыт, оннукпут, манныкпыт диэтэҕинэ катара. Ону именно көмүһү биэрэр Саха сирин дьонноро өскөтүн сэриигэ бардахтарына Ол көмүһү хостооччулуккутун аһатар иитэр киһигит. Хааччыйар аһынан-үөлүнэн хааччыйар дьоҥҥут суох буолаллар. Онон ол иһин буоллаҕына ити Ленское товарищество диэн тэрилтэни кытта кэпсэтэн баран кинилэри, кинилэри кытта холбуу это Гаврил Васильевич Космонавтовтан сурук оҥорбуттар. Ходатайство. Бу, бу дьоннору ыытыман диэн кинилинэ. Холобур, саха киһитэ оннук гыммыта буоллар кыайыыта ох буолар. Ону именно кини дьити дьээн бу дойдун көмүс хостооччулар сирдэрэ Усмая. Ити далан олорбута, Багдарыын Сүлбэ олорбута. Онно баран хайалаахтар буолан көмүс хостооһуҥҥа сылдьыбыттара. Афанасий Федоров сылдьыбыта. Ити Усмай диэн бэйэтэ эмиэ обо аартык буоллаҕа дии биир өттүнэн. Ону маан эн туоҕу кэпсэтэн ас. Кэргэнин Маньяттах аймаҕа эбит буолбат. Да. Маньяттаҕын эмиэ де ол ону товариществолаах. Да. Усмая. Мен кэргэним аҕата Ломтука төрөөбүт. Ити бар. Маньяттаах родовой гнездолар диэн барды. Оны ол таһыгар эбит. Э картык тосу биле арай мин Ломтукаға тиийдим. Биир массыынанан айынан эбит. Аны уруулга ким олорор? Афанасий Павлович Кириллин, Абар Кириллин, бывший министр КГБ. Сәп, ол аттыгар ким олорор? Владимир Петрович Ларионов. Ларионов, академик. Сәп, бөттүгэр ким олорор? Семен Николаевич Назаров. Эн бэккэ билэр дьоннорун. Оны буоллаҕына олорор аны Арай бөһүөлэккэ киирдибит. Улица академика Ларионова диэнинэн киирдибит. Онтон Семена Назарова улица диэн көрдүм. Ону мен көрөмө күллүм. Ото генерала Назарова диэхтэрин доҕор. Арыйда кырһый буолуо этэ буолла диэтим. Аны Семен спокойно буола эргиллэмэн этэ. Афанасий Павлович генерал буолбакка хаалбыта. Кини генерал буола илигинэ мин генерал буолбуппун оччо билиммэппин ээ диэмистэ. Холку баҕайы дии. Дьэ ити онтон туохха тиийдибит спортзалга. Спортзал имени Юрия Петровича Баишева диэн Ламтукулар ити барыта. Аны ону аттынааҕы алаастары кимнэх Мучин, кимин Аркадий Алексеев Иван Степанов төрөөбүт сирдэрэ. Итинтэн олох аякын эбит. Хаатылыма. Мен мен кэргэним ол Никифоровтар удьуордуртан таттых. Никифорова диэн. Отор манна те Ломтукова да ханнар да те Владимир Петрович онна Семен Николаевич кыттаннар родословный Никифорова оҥорбуттар. Ну, самый фигура маньяктаах буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына Люба аҕатын аҕата или кини төрөппүттэрэ хуохтар. Хуохтар. Ол спиэккэ. Онтон Люба эттэ Ну, Владимир Петрович чугас товарищ этибит, Семен Николаевич эмиэ. Онно спер Люба эттэ, почему этот моих, мои вот рода нет? А нет, их не было где-то. Ну, Люба эттэ. Ну, хоть не было-то, но единственный, кто, кого оставил этот монетахула товар, это был Любин отец. Понимаете? Золотоскупкаҕа туох даҕаны элбэх баҕайы суккуна игин хаалар бэтибит. Тюками. Онто була туох мана золотоскупка диэн баар эбит урут. Потом улахан база. Ону онтон уонча сылы быһа сытар ким даҕаны миэхэ да биэрбэттэр на хранение буолла дии. Онтон мебель хаалар бэтибит. Оттон бу кини кинотеатрга улахан ба зеркало бар этэ. Ону буоллар ол Люба аттаны кэргэн баата Федор Петрович этэр да бу мен эдэр дьаммын атылаабытым диэн за копейки. Бу монеттаах уола миэхэ хааларбыттыга диэн. Онтон биэхэ Люба дьиэтигэр, төрөппүттэр дьиэлэригэр мебель бар этэ, туох баайы. Фигурнай. Ну, байдар тохтор буолт. Ону ол кэнники биһи үөрэ барбыппыт кынна ол хаттара ханнара быраан бисмэтилэр. Люба брат олорбута. Ол иһин ол маньяктаахтар туохтарыттан урайдарыттан Туохта мин кэргэним аҕата чугас киһи. Ону буоллаан Спионова кинини кини онно уһуох. Ну, мелочь была этот, блин. Ону мин этиэм это, ты хаам интириэһинэй диэн улица Никифорова диэн баар эбит урут Иркутскайга. Иркутскайга? Иркутскайга. Ону буоллаана манна Василий Егорович диэн Охлопков диэн товарищ бар. Ол буоллаана үгүсүн бу классовай өстөөх атыыһыт Никифоров туһунан диэн ол тугу улицаны аатын олорто биспит этилэр. Алтон чыһыллаахха. Ол саха киһитин аатынан уулусса турара үчүгэй ол Никифоров өссө хайатын аатын булун сөп. Тоҕо диэтигин Күлүмнүүр Баһылай Иркутскайга өр олорбута. Ну, просто Никифоров диэн. Кини, кини буоллаҕына, это ким маҕаһына айымылы сөп ким Манята ула. Онтон Күлүмнүүр буоллаҕына онно тохтуунан лэбити дии. Бурят Монголии билиҥҥинэн министр торговли үлэбит. Онтон ити Аммосов бараха бара сылдьан эйин биһи маннык үөрэхтээх киһибит аҕыйах онон биһи туһунахпын барарын биһиэхэ биһиэхэ кэлэллэр диэн Москва барбыта. Ол Москваттан баран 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 манна Дьокуускайга эргиллэн кэлиитигэр уже эмиэ хаайан испиттэр. Чэ туохтаатыбыт эмиэ туораатыбыт быһылаах. Билиҥҥи олоххо чугас соҕус Биһи кыратык кэпсэтэ сылдьыбыппыт дии урут. Урут туран вот билигин билигин мин санаабар республика хаамай улахан суолталаах тугун ситиһитэ диэтэххэ бу Северо-Восточный федеральный университет аһыллыыта. Урут буоллаҕына билигин туохха баар Америка поговорка бар. Муниципалитет, где есть вуз, университет, да, и аэропорт, или, или железнодорожный вокзал, да, он имеет будущее. Мен анаабар бу биһи республикабыт, биһи ыччаппыт бу Северо-Восточный федеральный университекка мен үлэлии сылдьыбытым. Ый, хыл диэх проректорынан по работе федеральными структурами. Онно туохха элбэх мероприятия сылдьар этим. Даже анда тэриллибитэ Сколково диэн центр, научно-технический университет. Филиал, филиал курдук. Филиал курдук. Да. Ол балар Сгаровскай университетом сибээстээх этэ. Онно биһи манна Евгений Мессаанов миигин онно представитель оҥорбута. Проректор по работе с федеральными структурами диэн. Онно биһи научно-технический университет туон проректор манна биһи туох оҥорбуппут. Советник ректора. Михаил Мягков диэн. Кини буоллаҕына урут Висконсин университекка был руководителем одной из департаментов. Кинилэргэ факультет аатырбат департамент диэн. Итинэн туохха Антон бу биһи саҥа история Северо-Восточный федеральный университеттен тэриллибитэ самый суолталаах. Суолталаах. Онон биһи мен ана Якутскайга Якутскай куорат, республика, Дальний Восток, вообще-то Япония, Китай, Южная Корея диэки туохтарга улахан обменная программа бар этэ. Блин да бар. Ну, блин кыратык тохтообута буолуо. Онто буоллаҕына мен замминистр олороммун, оны СК үлэһитжабын туох бар республика бараларын кэрийбитэ. Бараларын РСФСР киирэн. А СК-ҕа буолан өссө Средняя Азия Средняя Азияны кинилэр сөбүлээбэттэр Центральная Азия диэн ааттыыллар, Казахстан эгин. Онтон туран туохха Таджикистаҥҥа ону туохтаатахха саамай биһиэхэ суолталаах уонна туһалаах биһиэхэ бу университет аһыллыыта диэн онно ким конечно Аксентий Егорович Мурдинов улахан кыттыыны ылбыта. Онтон мен хаттара онтон хаама Астыгы ректор була кини. Оны ким улахан улахан үлэни оҥорбут эбит. Семен Захарович Борисов. Кини хасса киһи эбит. Вот хасса Семен Захарович. Да. Онтон буола туох Хрущев буотун кинини наһаа сөбүлүүр эбит. Афанасий Кириллин ону кинигэ таһаарбыт. Онно стенограммалар бааллар. Баар баар. Ону туран бу даже Мирная аһарга, Мирный куораты. Ону туран Ламака эппит, зачем там город? Я там лагерь открою. И там заключенные будут добывать, зачем там тратить, что школу строить, вопрос строить. Ты Борисов утаран Хрущев килиайан мирнах туох куорат буолбута. Онто буола бу университета харга эмиэ турассадан Мординов турассар, Борисов эгин да. Ону буоллаана туох эми элбэх туохтарга хижибитим, ну автономный республика баралары баралары хижибитим, билэбит. Конечно, бу биһи курдук университекка тэҥнээх советскай власта дылы суох этэ. Ну, Казанскай диэн буолар уу, там билэр буола Казанский университет диэн. Те Башкирскай туох буоллаҕына университет эмиэ еще Башкирия авиационный институт баар. Элбэх. Элбэх. Оньонан биһи вот ыччаппыт мин санаабар еще советский власть Сэттэ федеральный университет бар. Олортон биирдэстэрэ. Сэттэ федеральный Бастаан сэттэ онтон уон буолбута. Уонна Крымга аһыллыбыта. Бастаан. Туоххаттан оттон аһыллыбыта федеральный университет Арктикаҕа, Архангельскайга. Онтон мен туохтаах тоҕо аһыллыбыта дии Архангельскайга. Онно это кудри үөрэммит эбит. Министр финансов. Ону буолаат билигин онно туох бар? Зампред эти была. Первый вице-губернатор бар этэ. Архангельска. Михальчук кэмигэр да? Да, Михальчук кэлэр. Ону, ону Михальчук тиде ты туохха ти Архангельский федеральный университет арктический генератор. Улахан суолталаах, оруоллаах улахан. Как раз Кини туохха мин проектардахпына кини онно губернатор буоллаҕа дии. Онно кэлэн договор оҥорбута Московский университет уонна Архангельский. Онно кинилэр көмөлөспүттэрэ, онтон ол Кудрин туһунан көмөлөһөн попечительский совет председатель буолбута, министр финансов. Не, ну, ну просто билетем это бу Якутский куорат Лаха мен арааһы тугу арааһы республикаларга куораттарга мен дал туохха Казаньга. Аахпытым командировкам 27 командировканы оҥорбуттар эбит. СК уонна туох үлэлии сылдьан. Сүүрбэтэ сэттэтэ 27 сылдьыбыт. Кыраҥҥа дьөкүннэ. Ото мээнэ буолбатах буоллаачы. Дьэ, доно туох это ну, Казахстан, Татарстан солотата улахан. Аны туран сорохтор Москваан почти татардар Аны туран туохтулар это Мин кинилэри көмүскүүр этим. Наһаа элбэҕи ылаллар, наһаа көрдүүллэр диэн туохтар центральный ведомство өйхана охсуя хатыр этэ. Аны эппитим, что вы говорите диэн. Вот есть Российская империя, было татарское, татарское туох диэтим, ханство диэн. Сибирское, Астраханское и Крымское ханство. Это империя была дети. У них, собственно говоря, ментальность какая-то вот державная сохранилась, да? И зачем вы все время пытаетесь обвинить национализм этих татарских вот татарских товарищей диэн. Идеаран ну ону малтаччы таратаммат да. Ону кыратык Сэбиэскэй кэм. Сэбиэскэй кэм. Сэбиэскэй кэм. Ну все туох. Ты ты туохха хаба улахан университет бар этэ ты вот тоҕус үйэҕэ да туох Казанский, Харьковский Харьковский и Санкт-Петербургский университет. Ну, потом Москва көстөҕө дии. Мин абаҕам Казанский университет учительскай семинарияты бүтэрбитэ. Тыһыынча 809 тыһыынча 905 сыллаахха. Оны бастакы Кэлэн баран оҕолору талбыт. Онно буолана хаччыннан баайдар оҕолорун үөрэххэ киллэрэ сатаабыттар. Киниэхэ да бу үчүгэй үөрэхтээх киһи кэллэ онон кини үөрэтэ диэбиттэр. Ону бастакы үөрэнээччитэ кимнээҕий? 11 оҕону талбыт. Ону Максим Кирович Амосов уонна Илья Егорович Винокуров. Ол ити бастакы интеллигенция холобур этэ Никифоров диген Олоро сэбиэт. Ити эн киирбиккэр сахабын диэбиккэр наһаа үөрбүттэрэ диигин дии. Итинник түгэн холобура эн бу туоххун интеллигенцияны, интеллектуальнай киһини сыаналыгын. Эн обкомҥа салайар кэмҥэр Николай Лугунов курдук Наталья Харлампьева курдук народнай суруйааччылары бэйэҕэр үлэлэппит. Дьэ, итини хайдах итинник үлэлэппиккиний? Билигин балана интеллигенцияны наадыйбаттар ээ. Сөпкө хата билэр эбиккин. Кэпсииллэрэ буолан бэйэлэрэ. Мен комолго үлэлии олордохпуна мин дьолбор миэхэ туһалаах уолаттар баар этилэр. Бастакынан Анатолий Петрович Турчуков диэн физкультурник тула. Ол буолла кини аспыта кими это Лугинова миэхэ. Миэхэ этте туохха Хатаска учуутал баар диэт. Лугунов. Лугунов суруйааччы. Хаттара кини өйөөбүт киһи диэтэ. Ону мен ыҥыран ыллым. Кэллэ, кэпсэттибит. Онтон туох мин кини үлэҕэ ыллым, уонна квартира биэрдим. Тас, тас дьиэҕэ. Онтон хаҕаламмыта. Наталья Ивановна диэн Адамов диэн секретарь аэропорт комсомольскай секретарь бар этэ. Футболист. Ол балана туох диэн полет диэн футбольная команда бар этэ. Поркона кини капитана. Сотору командировка бар эбит. Ону балана кини анныгар ол хайаккы дьон Наталья туохтыр. Кинини холбуйар балан. Онтон турар өссө саамай интэриэһинэй кини воротаҕа турар эбит бар. Ол воротаҕа турар киһи эмиэ ханна эрэ футболлуу барар эбит, ону кини воротаҕа өссө воротар диэн хос аат этэ. Наталья да. Наталья бар. Ворота, ону бар олору тиийбэт буолахтар дии. Ону буолан кинилэргэ мин өйдүүбүн, ол футбольная команда наһаа авиатряд туга салалта наһаа өйүүр этэ. Онтон кини миэхэ этилэр, туох үчүгэй талааннаах туох кыыс бар диэн журналист, онон мен кини үлэ албытым. Онтон лугиро ылбытым. Оттон өссө биир туох бар момент миигин мой отец диэн ааттыыр Андрей Савич Борисов. Ол улуу киһи. А? Улуу киһи. Ол историята диэн туох, мен кини аҕатын билэр этим. Кини хатыра туохха үлэлээбит эбит, Минпроска. Сав Андреевич по-моему. Да. Ол кини хаттара обкомҥа чугас этэ. Кини еще Черяевтин бииргэ үлэлээбит быһыылаахтар. Черяевкин наһаа ытыктыыр этэ. Оннук. Уонна туох Бүлүүлэр. Кини Бүлүү буоллаҕа Ол иһин все-таки тохсуллар. Онтон мин ол онно ким Федот Потапов туох этэ? Главный режиссер. Туохха? Саха театры. Саха театры. Ону туран кини репертуарын, театр репертуарын, издательство тугун планын обком көрөр этилэр. Отдел культуры. Онно была мин заведующий этим отдел, отдел культуры. Онно туран кини Тихий Дон диэн тугу спектакль туруора сатаата. Бастаан. А? Э, ким? Потапов. Потапов. Ону буоллана миэхэ ти Матрена уонна Марк Слепцов диэн ветераннар бар этилэр. Э, оһуй Олор кэллилэр. Э. Кэллилэр. Эттилэр, дьэ, Алексей Александрович, биһи режиссербут буотун кыайан атар турбат спектакли туохтаатыр диэн. Тураатыр диэн. Оны мен эми өйдөөтүм туохту Тихий Дон диэн биллэр буолат. Ону хаттар саха тугар площадкатыгар кыайан сөп түбэ буолан диэн. Ону кими кинини грамм кэпсэттим, а ким буолар миэхэ бадьыгынан бистэ. Эу, Потапов. Потапов. Обком секретарь. Мен зав отдел культуры буоллам. Э, анна де. Ян мин үөрэтэрэ гынаан диэт. Аны кини делегат съезда буола сылдьыбыт эбит. Онон миэхэ мин үөрэтэрэ гынаан диэти. Диэти. Мин бэйэм билэбин диэти. Ону туран мин манна мунньах ыыттым. Туох киһи буолар? Мунньах. Кытаанах киһи. Кытаанах киһибит. Да, мунньах. Уонна туран кэпсэттибит. Онон миэхэ үлэлээбитэ Павел Павлович Никитин диэн инструктор бар этэ. Саха өйдөөх буотун өйдөөх опыттаах инструктор. Ол ол миэхэ эппитэ Потапов наһаа делегат съезда буола барбан хаттара туохтаабыт дири бутун Кыры бэйэтин билиммит. Билиммит уонна художественный советин мен граммын эдэр буоллаам кинини тохтот диэтим. Оны эн мин үөрэтэр гынан диэтэ. Дьэ онтон Билиммэтэ. А? Билиммэтэ. Оны кини туттаҕын дии. Вот онтон кини ол Ньурба барбыта. Онтон булары мен бэйэм Онтон бэйэ Ньурба тиийдим. Ньурба тиийдим. Анда туран дьэ тохтообут. Аны миэхэ райком тыгар биир хостоох гостиница бар эбит. Биир хостоох квартира. Ну, отоплениелаах даже туалеттаах. Оны туран кини буолана ханнара кини гостиница олорор эбит. Оттон туран миэхэ ити дохтура көспүтэ гынна аэропортар коттедж бар этэ икки туохтаах. Икки, икки квартираҕа биригэр райком сэр первый олорор, иккигэр балара Россия председателя. Ол мен онно көстүм. Ол хоско ол бир хостаахха мен кириэхэ биэрдим. Кини общежитие олорор Туох да лэхэ үөрбүт. Ол эппит, дьэ Томтосов кэлэн баран дьэ миигин маны буотун сиирэ булуй санаабытым диэн. Бик кини тохтотто ыйыттаҕын Андрейлан. Оттон үөрбүт аҕай. Аны үчүгэй үлэлээбитэ. Даже барбытым гынан ону драмтеатр бар буолла. Оны кини үлэлээн оны кэнники даже көрө булмахтаммыта. Ну, Андрей Савич тахыбыта эмиэ хаттара туох курдук. Мен действительно Лугинова явитым. Ити үс киһини Андрей Савичтен. Ити билигин олоҥхо кыра куорат тутулла турар. Оны эн тохтуйан диир. Хорохтор үөҕэллэр мөҕөллөр. Тохон аллай Мин санаабар Мен анаабар туох мин даже көрөбүн да. Бе туох бар туох ара Якутскайга түбэхэтиибит. Сыан араары туохтары туох. Билигин даже техникумы, даже филиал университета хана далек ба Ленский дики. Оны ты биэхэ районированный диэн бар да. Оны оны мен аахпытым Айсен Сергеевич туора үөрэтэр эбит. Оны зона оҥорарыгар ну пригородный зона ген. Мен анаабар ты конечно билигин ты оны сөпкө анаабыт кини. Кини вообще туох бу мен анаабар Бу Россия федеральнай систематыгар биир хаамай эдэр уонна хаамай үрэхтээх халаячы кини. Кини. Оннук. Мин анаабар даже десятку туох перспективных туох региональных киирэр кыахтаах. Болон сөп. Онто болотон иккиһинэн боллара республика болада Россия биэс кимит бииригэр территориялаах. Ынырык батты. Атта пятая Россия. Оннук. Ону олары мин санаабар дьэ туохха ты билигин конечно балыһадьа ыарахан экономическай, там геополитическай. Кэнники конечно хаттара бу тыа диэки аттаҕа туора агломерация үөскиэҕэ само по себе группа Вилюйских районов, вот Заречных бөттүнэн бөттүнэн. Оттон была ол өттүгэр была Уус Алдана Чурапчына маны хаттар эмиэ туора тэриэххэ надо экономическая Экономическая зона орхон надо. Специализациялаах. Оны ну билигин бу туохха конечно билиги балаһыанньаҕа онно киирэр туох оны билигин үөрэтиэххин онно бэлэмниэххин надо. Это уже кэлэр десятилетие туга буолуо булла дии. Олохо киирэр туора сыал булуохтаах. Алексей Александрович, Эн ол Америкаҕа кытта үөрэнэн ол Мартин Лютер Кинг курдук киһи олоҕун үөрэтэҥҥин улаханы сыаналаммыт киһигин. Онно ити курутун арыт ардыгар Михаил Ефимович Николаевы харыйан Лачинкинэн баран ити эн этэр бу университети оҥоруун сүнү түһүн кини оҥорбута. Федеральнай буоларыгар туох баар базатын оҥорон тугун сахалар билиилээх буолуохпутун кыайыахпыт диэн. Ити син биир улахан дьыаланы биир киһи кыайан оҥорбот. Ону ардыгар оппозицияҕа эмиэ күүстээх киһи бар буолара үчүгэй. Уонна туох холура все-таки бу дьоммутун билиилээх оҥордохпуна биһи сахалар кыайыахпыт диэн санаа Михаил Ефимовичка эн санаҥан этэр бу оҕо биһин тулаары ыйдар ол иннинэ бу таххарбаппыт Михаил Ефимович эдэр сылдьан комсомолга хаамай чугас таарыстыбыт. Оттон кыраттык арахса сылдьыбыппыт. Оттон буола билигин эмиэ уже кыдьан баран өйдөспүттэ өйдөспүттэ кэпсэтэбит. Онно кини элбэҕи сөпкө өйдүүр. Уонна дьыала улаханы ыалдьар. Онно мен киниэхэ биир хаамай кинини көмөлөспүтүн биллэ. Кини Есиҥэ киирэр. Есиҥэ киирэригэр. Да. Кини буоллаҕына Ельцин Ельцини балтараа ый быыбардыы сатаабыттара. Россия Верховнай Советын председателин. Онно буоллаҕына бастаан Власовы туруорбуттара. Полоскову. Полоскову Краснодарский край туга этэ. Ону ол ким буоллаҕына да хаттара сахалыы эттэххэ төһө да Краснодарский край буолбутун наһаа тыа киһитэ этэ. Москва кини кини ылыматахтара. Ну, провинциальный туга эбэт этэ. Дьүһүдэ хаан барар ник Да, дьүһүдэ сирэйэ хараҕа тыла оннук этэ. Онто булара кини туоратан бараннар аспыттара Ельцин оппозиционер была туоха официальный уже туоха. Ону кими Власова турарбыттара. Ким Александр Васильевич биһиэхэ Александр Владимирович. Бу манна биһиэхэ Да, икки секретарь. Икки секретарь үлэлиир. Ону, конечно, конечно, делегация там онно Прокопьев Советский Союз, СССР депутат это. Очолого Совет министрэ председателин үлэлиилэр РСФСР. Власов председатель. Онно биһиэхэ РСФСР депутаттара Михаил Ефимович, она Шамшин этилер, Шамшин. Олар была крукая дело Власовка колосты буолахтара дии. Вот спегу оҥороллор, кто за кого, ну как везде. Оттон туран с преимуществом түөрт биэс таколанан Ельцин кыайар. А Горбачев была кинини вот он оппозиционер көрөр буолла дии. Вот билигин ну Горбачев тогда элбэҕи уруйдулар. Он этэллэр, что он не был тираном, не был туох диэн кровожадным. Кини просто ти Ельцин бар хаан бер кахтааты или послом туох ыытан иһити буолла дии Африкаҕа. Ора кини хаандык тондук кэлэн манна харада кыттыы этэ. Онно Горбачев буоллаана хорохтор этэллэр туох диилэр дьэ ол гуманная эбэтэҥин диэн да. Но Горбачев бэйэтэ биографията наһаа интириэһинэй. Кини 16 саастаах сылдьан помощник комбайнер эбит, аҕата комбайнер. Онно комбайнер. Орден Трудового Красный Знамени ылбыт. Билеби. Уораҕа сар партия киирэр. Онто балара МГУ кэлбит. МГУ киирэр. Оро туран член КПСС, орден Красного Знамени, вот кинини туох профсоюз туга буолар чилиэнэ кини буоллана круг аадьа мунньах аайы президиумга олорор круг аадьа вот туох диэн улуу рабочий класстан таххыбыт киһи диэн Инньэ ты хорох бииргэ үөрбэччилэр Мамардашвили диэн баар этэ философ грузинский ол перестройка времятер тура инфарктан порка өлөн хаалбыта даже Мамардашвили, онтон балар өссө хаста кини кэргэнин түөрэммит туохтар баар этилэр. Горбачев туохтар Горбачев кэргэн Алтайтан э. Вот онтон те ол Горбачев таххыбыта. Раиса Алтайтан төртөөбүт. Раиса Алтайтан төртөөбүт. Дьэ бу палана власовая юр булахтар дии. Она тебе Михаил Ефимович Дьэ, ол Ельцин киирбити киирээри быты кини утары колостыр буолла. Михаил Ефимович ол Илюшин диэн балаана урукку Свердловскай обкомол комсомол бастакы секретаря киниэхэ первый помощник Ельциҥҥэ. Кини бартын баар этэ. Ол буотум мин наһаа чугас табаарыһым. По комсомол еще. Оттон буоллаана ол Илюшин буолан өссө характерынан хос аата туох диэн. Он обладает необыкновенным чутьем насекомого диэн. Ынырык да. Оннук туохтаах. Ол буоллаана Ельцини утары куластаабыт дьону барыларын төбөтүрэ дьону Михаил Ефимович кэлбити киллэрбэт буолла. Очередь только 28 декабря диэн. Оттон оттон иккис үһүс попыткатыгар Илюша отказтан барайыппыт. Михаил Ильич, заведите диэбит. А вы, Алеша, там то, что знаете, где? Как же знаете? А, то Михаил, а что, а что диэбит? Да, передайте ему привет, диэбит. Там, а вы ее хорошо знаете? Как, это мой лучший друг диэн. Онтон туран дьарай Михаил Ефимович миэхэ 4 сентября 90 года. Телефон дыр. Алеша, скажи, скажи, Виктор Васильевич, пусть меня запишет Борис Николаевич. Я говорю, какой Виктор Васильевич? Он без ЦК КПСС верит. Вот это я позвонил этому Илюшину. Он говорит, поставь, нет, нет, и все, туох это. У нас запись до 28 декабря. Онтон арай час по телефонната. Пусть Николаев зайдет ко мне диэт. Оттон туран оттон дьэ опять Михаил телефонната. Этот Виктор Васильевич меня записал на 6 часов диэтэ. Мен ханаабар билигин бу саха ыччаттан устраивать да саха Мин анаабар ыччата наһаа үөрэхтээх. Билигин туран демографическай тугу үөрэттэхэ ситуацияны. Манна Якутскайтан таҥарахын наада кыахтаах производствоны, кыахтаах тугу атаҕар турар учебнай туохтар структуралары бу Вилюйская зона диэки уонна Заречнай диэки таҥарахын наада. Уонна билигин туран биһи олоробут биэс ыаллаахха оҥоһуллубут районирование диэн. Ону тиэтэйбэккэ эрэ арыый даҕаны бу экономическай ситуация туохтаатаҕына хаттара. Оннук буоллаҕына, ону тугу көрөн баараххына бу тыа диэки туохтаабак ааттаабаккар тыа диэки хаттар туох сенир курдук так да кэгэтэ этиэххэ наада административно промышленно научный тугу тугу Сөп, өйдөннө, Алексей Александрович. Махтал, миэхэ маны бириэмэ анааҥҥын кэлбиккэр. Уонна мин маннык диэхэнибин, бу ордук били сахаҕа кыдьаа хаахы укта сылдьаҥҥын сүбэлэттин. Ити философскай баай өйдөбүллээх дьиҥинэ. Ол хаахы угулла сылдьар киһи тугу билиэҕэй көрүөҕэ кэлэн эн курдук кэлбит, барбыт, көрбүт, истибит, Америкаҕа стажировкаламмыт, Кремлгэ үлэлээбит киһи бууту кэлэн дьоҥҥор-сэргэҕэр сүбэлиэ-амалыы турарын этэргэ дылы биир мүнүүтэ көмүс тыллар диэхинэ. Онон эйиэхэ махтал.